Республикӑра авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче алхаснӑ ҫил-тӑвӑл кӳнӗ сӑтӑра пӗтерессипе ӗҫлеҫҫӗ. Асар-писер ҫанталӑк 17 ялпа хулана шар кӑтартнӑ. 4600 ытла ҫын ҫутӑсӑр тӑрса юлнӑ. Йывӑҫ турачӗсем хуҫӑлса иртен-ҫӳрен автомобильсем ҫине ӳкнӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче питӗ вӑйлӑ ҫил-тӑвӑл алхасрӗ. Ҫак ҫил-тӑвӑл пирӗн республикӑна кӑлтӑксӑр хӑвармарӗ. Республикӑри ҫичӗ районти ялсене аванах сиен кӳчӗ. Ҫавӑн пекех Элӗк районӗнчи пӗр ҫурта, Шупашкар хулинче Никольский ячӗллӗ професси колледжне сиен кӳчӗ. Хулари йывӑҫсене ватса ҫӗмӗрсе пӗтерни сӑлтавӗ те пур. Республикӑри хӑш-пӗр районсенче ҫутӑсӑр ялнӑ ялсем палӑрчӗҫ. Ку вӑл 1455 пурӑнакан ҫуртсем, вуннӑ социаллӑ пурнӑҫпа пӗлтерӗшлӗ объектсем. Шупашкар хулинче йывӑҫсем ӳкнипе пула виҫӗ ҫын аманни, автомашинӑсене сусӑрлатни паллӑ. Паянхи кун пур ҫӗрте те электроэнерги сечӗсене юсаса пӗтернӗ, ҫутӑ панӑ. Шупашкарти професси колледжӗнче те юсав ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Асӑннӑ юсав ӗҫӗсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев йӗркелесе тӗрӗслесе пырать.